Ubungazi ukuthi indoda yakhe i-boyfriend yakhe? Nini? Bengazi. Ufike kimi wangitshela ukuthi yena akanamuntu, uhlukene naye lo muntu lo, uyamkhathaza. Unamanga. Hey, uzoyithola la, uzoyithola la. Wait. Uzoyithola la. Wait. Uzoyithola la, angithi uthi Ngiyakhuza la. uzoyithola So la. wena uzomupha Uzoyithola, ngizomupha. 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 Ayiseyincane leyo. Ya, ngizomupha. Wait. Ungazi, bambeletho yakho le, bambeletho yakho, bambeletho yakho. Woza la. Bambeletho yakho. Uyithole dali, yayi ngeke uze uyithole, o tlo lapa, o tlo ya ko yona tshwai e ya hao. Wait, my sister, my sister, wait, wait, wait. Gucci, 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 wait, Gucci. Ala, mina ngiyakwazi ukuyenza i-woman and top. Yikho azolokhuzana la So kimi. wena my sister uyayithanda i-women on top? Yebo, ngiyayithanda. So my sister, ngicela ukubuza something ke. The time ngiceda ukungena, bengiceda ukwenza i-sex. Yebo. Bengiceda ukuyenza i-sex. Yebo. My brother, awuceda ngono kgutla ko OC. Ebile le kwa go monong ga maoto, a ke tsebe gore ka mang. My brother, okay. Ai shiki bofebe. Ene kutho tseba di sex mo oniseletsa le tswa sex mo le Sis, akumele ama-condom, beniyenzani khona la ebo tlotla o tlo nkenyetsa di-STI ka Askisi. Eng? Askisi, ngitshwarele. Asisemasela mqasha, namhlanje kusasa uzobuya. Uzoyithola la. Cela ubakhuze fe. Nizolimazana. My sis, Gucci.